Tonye Gaka abangina tosoe yere direct Gaka abangina tosoe yere direct Gochari okuninja na terete in front is Millennium Church Choir ngana na omore. Asante. Chigurupu chiachira ngora Ezekiel na Naomi asing'encho yokorwe ngora yabo. Now mogoji. Igontakete buna mogocha igomuchwa yago ochikwa osomo ekiongozi kiabo nabo abarimu ochikwa osomo ekiongozi kiabo nabo abarimu because that is okay, whichever buna mwate Skagocha motuga abande Salute Nyabonge and muy karanse. Abande Salute Nyabonge and muy karanse. Salute Nyabonge and muy karanse. Bonded Sepsha, Waduva Minto. Kepshekona gocha and Kepshekona gocha and Salute Mwalimu anafundishwa Maberak. Na Salute Mwalimu anafundishwa Maberak. Na mwingine ndio huyu they go now inuma and then ungoja kwa mogenda rende ne pasheria mogenda rende ne pasheria morere na omiaria otherwise morere na omiaria otherwise